သာသနာတော်နှစ် 2548 ခု၊ ကောဇာသက္ကရာဇ် 1366 ခု၊ သီတင်းကျွတ်လပြည့် အဘိဓမ္မာအခါတော်နေ့၊ နေ့ထူးနေ့မြတ် အချိန်အခါကာလသမယ၌ ရန်ကုန်တိုင်း သင်္ဃန်းကျွန်းမြို့နယ် စံပြရပ်ကွက် မဟာစည်မေတ္တာရိပ်သာ သာသနာ့ရိပ်သာအတွင်း၌ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ဟောကြားတော်မူအပ်သော ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်၊ ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်ဒေသနာတော်များကို မရွတ်ဖတ်မီ တရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူသည့် သဗ္ဗညုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်များရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာ ဤဌာန ဤဒေသသို့ ပင့်ဖိတ်ပူဇော်ကြရအောင်။ Nīlayo nīlaṭhānamāpīto dātā ca lohitā. Nīlayo nīlaṭhānamāpīto dātā ca lohitā. Dhammā dhammā samiṃseṭṭhā nikkhamenthu pāpattarā. ပဌာနလွန်တရာ ခက်ခဲနက်နဲထူးဆန်း ပဋ္ဌာန်းတရားတော်မြတ်ကို သမ္မသန္တဿ အနုလုံးပတိလုံး အဆုံးအစ အဖန်ဖန်ထပ်ထပ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော ယဿ ဘဂဝတော အကြင်ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ နီလဌာနမှ စံမုတ်စိတ်တော် မျက်နှာတော်မှ စ၍ ထိုထိုညူရောင် ဘိတ်ဘိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် စိတ်စိတ်မှာ နီလာရော နီလာရွယ်ညို ဖဲအညိုနှင့် ကြာညိုပွင့်ချက် မြညိုရသော လျှပ်လျှပ်စိုပြောင်ညိုမှောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမိန်သူ ဝန်းကျင်အောက်ထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက် ခွန်မြူတော်မူကြလေကုန်မည်။ ပိတဌာနမှ ကိုယ်အရေးတော် မျက်လုံးတော်မှ စ၍ ထွေထွေရွှေရောင် ဘိတ်ဘိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် စိတ်စိတ်မှာ ပိတာစာ ရွှေနှစ်သိင်္ဂီ ရွှေအထီးနှင့် ရွှေရည်ရှင်သန်း ရွှေစင်ပန်းသော လျှံလျှံထိန်ဝေ ဝါရွှေသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမိန်သူ ဝန်းကျင်အထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက် ခွန်မြူတော်မူကြလေကုန်မည်။ ဩရတဌာနမှ ယူတော်သွားတော် မျက်ဖြူတော်မှ စ၍ ဖွေလူဖြူရောင် ဘိတ်ဘိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် စိတ်စိတ်မှာ ဩရတဇံ ငွေလရောင်ခြည် ငွေအထီးနှင့် ငွေရည်ရှင်သန်း ငွေစင်ပန်းသော လျှံလျှံဖွေလူဖြူဝင်းသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်း နိက္ခမိန်သူ ဝန်းကျင်အထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက် ခွန်မြူတော်မူကြလေကုန်မည်။ လောဟိတဌာနမှ အသားတော် အသွေးတော် နှုတ်ခမ်းတော်မှ စ၍ ထိုဤနီရောင် ဘိတ်ဘိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် စိတ်စိတ်မှာ လောဟိတာဇာ ကပလနီ သန္တာနီနှင့် ကြာနီပွင့်ချက် ပတ္တမြားရသော လျှပ်လျှပ်ထိန်ကြည်နီသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်း နိက္ခမိန်သူ ဝန်းကျင်အထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက် ခွန်မြူတော်မူကြလေကုန်မည်။ ဓမ္မဓမ္မ လက်ခြေပဝါတော် လက်သည်းတော်မှ စ၍ ခပင်းမကြွင်း ထိုထို ကိုယ်အင်္ဂါတော် စိတ်စိတ်မှာ မင်းစိတ်ထားစာ ထန်းကျင့်နီပစေ ပန်းရောင်သွေးနှင့် နီတွေးလွင်လွင် ဝါကျင်ကျင်လောင် မောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်း နိက္ခမိန်သူ ဝန်းကျင်အထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက် ခွန်မြူတော်မူကြလေကုန်မည်။ ပပတရာဇာ နဗံ အဇတဝသန္တဝေ သံဝါထစ်ချုံးမိုးရွာတုန်း၌ ရုန်းရင်ပြက်သန်းလျက်စေပန်းသော ပြန်မြန်ပြိုးပြက် တလက်လက်ထွက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်း နိဂ္ဂမိန်သို့ ဝန်းကျင်အထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက်ကွန်မြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ သော ဘဂဝါ ဘုန်းတော်သရဖူ ဆောင်းတော်မူ၍ အောင်သူညွတ်ယုံအထွတ်ဆုံး ဖြစ်တော်မူသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်သည် မေအမကံ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမှတ်သမုတ် အကျွန်ုပ်တို့၏ သိရေသိရေသို့ စပင်ကနိုင် ပန်းမြိုင်တော်ညို စိမ်းစိုနွယ်နှောင်း ဥခေါင်းတွင်ခေါ် တောင်ထုတ်ပေါ်တို့၌ ဓာတုပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွား စံကစားလျက် တဏှာကိန်းဝတ်တော်မူလည်းပါ သုံးလောကကေရှောင် ရွှေဘုန်းငေါင်း ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား။ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာ ဤဌာနသို့ တရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူသည့် သဗ္ဗညုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား ပင်းဘိတ်ပူဇော် ရှိခိုးကြည်ညိုလို့ပြီးကြပါပြီ။ ဒါကြောင့် ပဋ္ဌာန်းတရား ဒေသနာတော်များ မရွတ်ပွားမီ ဤပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိကြတဲ့ နတ်များနှင့်တကွ စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်းမှာရှိကြတဲ့ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အား ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်များ နာယူကြည်ညိုနိုင်ကြရန် ပင်းဘိတ်ပါဦးမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. သမန္တာ နှစ်သောင်းကျွန်းငယ် လေးသွယ်ကျွန်းကြီးအသီးသီး ယူဇနာ ဤစကြဝဠာ၏ ထက်ဝန်းကျင်အရပ်မှာ စက္ကဝါလေသူ ဖြစ်သူပျက်သူ ဇဗ္ဗူယိုင်ညောင်း စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်းအပေါင်း၌ ဝသန္တာ မြတ်တာ လုံးစုံနေထိုင်ကြပေကုန်သော ဒေဝတာ တခိုး ဣဒ္ဓိပတ် ဂုဏ်တရပ်နှင့် ပြည့်စုံပေလတ် နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့သည် အတ္တရာ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား ဟောကြားထုတ်ဖော် ဤပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်ကို ကြည်ညိုဖွယ်ရာ ရွတ်ဆိုရာဒေသ ဤဌာနသို့ အာဂစ္ဆန္တု စိတ်မူကိုယ်မူ ရှေ့ဆောင်ပြု၍ ယခုမြန်စွာ ကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော။ မုနိရာဇသာ တုမမြင် ဇဗ္ဗူကွင်း၌ လူတွင်ထင်ရှား မြတ်ဘုရား၏ သက္ကမောက္ခဒံ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန် အမြတ်ချမ်းသာတိုက်ကို နှစ်ထိုက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေထသော သဒ္ဓမ္မံ ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓ နှုတ်မိန့်ရသည် ဓမ္မဥက္ကပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်တည်းဟူသော တရားတော်မြတ်ကို သုဏန္တု သရ ရှေးရှုအာရုံပြု၍ ယခုမှန်စွာ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ဘဒ္ဒန္တာ စည်းဝေးရောက်လာ သောင်းတိုက်စကြဝဠာ အိုနတ်များစွာတို့ အယံကာလော ဓမ္မသဘင် ဆင်ယင်ကျင်းပ ဤအခါကာလ သမယသည်ကား ဓမ္မသဝနကာလော သရယိုဘိတ် ပီတိစိတ်ဖြင့် နှစ်သိမ့်ကြည်ဖြူ နာယူရမယ့် အချိန်ကာလကြီး ဖြစ်ပါပေသတည်း။ နတ်များပင့်ဖိတ်ပြီးတဲ့နောက် ပစ္စယုတ်ဒေသ ပဋ္ဌာန်း 24 ပစ္စည်းနဲ့ ပစ္စယနိဒေသ ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်တို့ကို အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် မိမိတို့ရဲ့သဏ္ဌာန်မှာကိန်းအောင်းပြီးတော့နေတဲ့ကာယအား၊ ဉာဏအား၊ အစွမ်းသတ္တိတို့ကို ပေါ်လွင်ထွန်းတောက်ထက်မြက်စေနိုင်ပါတယ်။ ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့ကျရောက်လာမဲ့ဘေးအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့မှ လွန်မြောက်ကင်းလွတ်နိုင်ပြီးတော့ စီးပွားလာဘ်လာဘများလည်း တနေ့တခြားဒီလကဲ့သို့ တိုးတက်စည်ပင်အောင်မြင်နိုင်ပါတယ်။ ထို့ပြင် ကောင်းကျိုးဖြစ်စေမဲ့ လောကီလောကုတ္တရာဆောင်ရွက်ချက်များ ပြီးစီးအောင်မြင်နိုင်ပြီးတော့ မကောင်းကျိုးဖြစ်စေမဲ့ဆောင်ရွက်ချက်တို့ကိုလည်း အလိုလျောက်ရှောင်လွှဲပြီးသားဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။ ဒီပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် ဆင်ခြင်စဉ်းစားသုံးသပ်သောအားဖြင့် အဆုံးစွန်သောဘဝမှာလည်းပဲ နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုရခြင်းလို့ဆိုတဲ့ အကျိုးတရားရရှိနိုင်ခြင်းကြောင့် ဟောဒီပဋ္ဌာန်းအကျိုးတရားများဟာ ရေတွက်ပိုင်းခြားလို့မရနိုင်လောက်အောင် ထူးခြားလှပါတယ်။ ဒါကြောင့် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ ဒီပဋ္ဌာန်းဒေသနာတရားတော်တို့ကို ယုံယုံကြည်ကြည်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါလို့ဆိုတာ ရှေးဦးစွာတိုက်တွန်းအပ်ပါတယ်။ Yaṃ tamaddaṭṭhaditā tamantato, vinissare tatthu pabhāsarīrato, nayaṃ buddhe ñāṇadamuddhakosaraṃ, tatthāya paññāyassa taṃ bhaṇāma vo. ဘောပွန်တော်ပဋ္ဌာန်းဒေသနာမြတ်ရာဇာ၏ ခါတော်သမယဒုလ္လဘကို အရတော်ညောင်းအိုသူတော်ကောင်းတို့၊ yaṃ paṭṭhānaṃ အကျင့်ပဋ္ဌာန်းတွင်ခေါ်တရားတော်ကြီးကို tamaddaṭṭhaditā နဝရရောင်ရှိန်ရတနာကရနန်းရွှေဝဲ နဝရရောင်ရှိန်ရတနာကရနန်းရွှေဝဲ မွှေးသိမ်သောဉာဏ်စက္ခုဖြင့် ကြည့်ရှုဆုံးဖြတ်သုံးသပ်တော်မူသော tatthu သဒ္ဓါ devamanussānaṃ ဂုဏ်တော်သံတို့ မိုးယံဘဝက်လွှမ်းကျော်တတ်သာ သကြဇိနော စိတ်နေရော၏ sarīrato ရွှေတောင်နှုန်းလျော်မြတ်ကိုယ်တော်မှာ pabhā ရောင်တော်ခြောက်သွယ်ပန်းနွယ်ပန်းညွန့်တို့သည် tamantato ထိသာဝန်းကျင်နှံ့စပ်အရပ်ဒေသဆယ်မျက်နှာတို့သို့ vinissare စကဝါနှုတ်ခမ်းအထက်အဇတပြေလျက်အောင် အဆန်းတကျယ်ရှက်ကူး၍ ကွန်မြူထွက်ကြတော်မူကုန်၏။ Nayaṃ buddhe နယသာကရဏမှာ ချီးကျူးအမည်ထူးလည်းရှိပေထသော ñāṇadamuddha gosaraṃ ဉာဏသာကရဂုဏ်လျံပသာ သဗ္ဗညုတ ရွှေဉာဏ်တော်၏ gosaraṃ မှတ်သားကျက်စားရလည်းဖြစ်ပေထသော taṃ paṭṭhānaṃ ထိုပဋ္ဌာန်းတွင်ခေါ်အဘိဓမ္မာတရားတော်ကို tatthāyassa စကဝေါ်ဖျားမင်းတရား၏ ပတ္တမြားရတနာကဲပမလျက် ရောင်ဝါရှိန်လတ်သရဓာတ်ဖြင့်၎င်း paññāyassa ဓမ္မသတ္တိချက်တိုင်းထိအောင် အသိပံမျိုးဉာဏ်ဤမျိုးဖြင့်၎င်း bhaṇāma ပြီးပြင်းပြတ်သားရွတ်ပွားကြပါကုန်စို့။ Bhaṇāma အနန္တနယသမန္တခေါ်မှန်းမြတ်ပဋ္ဌာန်းကို လန်းဆန်းစည်ဖြာကြည်သရဖြင့် ပြမတဆုညွတ်ထားကြ၍ ဗောဓိဉာဏ်ရင့်သန်ထွာလာအောင် ရွတ်ပွားသရဲစဲကြကုန်ရာတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, ye te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Cevahāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Cevahāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantara, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ Keteci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Putubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ khandhattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayoti. Jhānaṃ khāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo, maggapaccayoti. Maggaṃ khāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūta-uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthipaccayoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittasetasikā dhammā, paṭuppannānaṃ cittaseṭasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Ciraṃ pāletu vo buddho dhammo rametu manase, saṅgho ṭhātu sukhaṃ sabbe devā manentu vo sadā. Hotu maṅgaṃ ပဋ္ဌာန်းတရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညာ သင်အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့ကို ဗုဒ္ဓော သုံးလောကထိုထား စဗ္ဗညု မြတ်စွာဘုရားသည် ciraṃ ကာလထောင်တာ ရှည်မြင့်ကြအောင် pāletu ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ Pāletu ဘေးမသီရန်မခ အေးကြည်ချမ်းမြေ့အောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ Hotu maṅgaṃ ပဋ္ဌာန်းတရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညာ သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့၏ manase အတွင်းစိတ်နှလုံးထဲ၌ dhammo မြတ်စွာဘုရား၏ တရားစစ်တရားမှန်သည် ramatu ကိန်းဝတ်မွေ့လျော် စံပျော်ပါစေတည်း။ Hotu maṅgaṃ ပဋ္ဌာန်းတရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညာ သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား saṅgho သာသနာတော်မှာ ရှိတော်မူကြသည့် ပုထုဇဉ်အရိယာ နှစ်ဖြာသော သံဃာတော်မြတ်အပေါင်းသည် sukhaṃ ကိုယ်၏ချမ်းသာခြင်း စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းကို va sukhaṃ လောကီလောကုတ္တရာ နှစ်ဖြာသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာကို ṭhātu ကောင်းစွာမသွေ ပေးသနားတော်မူပါစေတည်း။ Hotu maṅgaṃ ပဋ္ဌာန်းတရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညာ သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့ကို sabbe အလုံးစုံကုန်သော devā သမ္မာဒေဝ လောကစောင့်ကြ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် va မိမိတို့နှင့်သက်ဆိုင်ရာ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့က သရ နေ့ရောညင်္ဂ ဘယ်ခါမလ ခါခပ်သိမ်း mānentu တို့ကို အမျှပေးဝေငှစို့ တို့ကို မေတ္တာထားကြသူတွေဟူ၍ အားရကြည်ဖြူ မြတ်နိုးစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Ettāvatā ca ဤမျှအတိုင်း အရှည်ရှိသော ဒေသနာအစဉ်ဖြင့်သာလျှင် amhehi ပဋ္ဌာန်းဒေသနာမြတ်ရတနာကို သရ ရို ပိတ် ပီတိစိတ်ဖြင့် နှစ်သိမ့်ဖော်ထုတ် အကျွန်ုပ်တို့သည် sambhataṃ နေ့စဉ်ကြည်နူးဆည်းပူး လေ့လာအပ်သော puññasampadaṃ မနောဝေဖြာဇောစေတနာနှင့် ဝေဖြာအားပြုပွားမှုကုသိုလ် ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာ အလုံးစုံကုန်သော devā မနောဟတရာ သဘောကျလျက် သောတ သဝဏ နတ်များစွာတို့သည် anumodantu ကြည်သာစိတ်လွမ်းလွန်အေးချမ်း၍ ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasampattisiddhiyā ခပ်သိမ်းရိတ်ငြိမ်စည်းစိမ်ဥစ္စာ ရတနာအသီးသီး ပြီးစီးခြင်းငှာ saddhāya ရွှံ့ညွှန်နောက်ကြည့် ပတ္တမြားထိက ကြည်သည့်အလား လေးစားယုံကြည်သော သရတရားနှင့် ဒါန သုံးအဆောင် ပရိဘောဂဒါနဝတ္ထု အစုစုတို့ကို dadantu နည်းများမဟု အလှူရေစက်လက်နက်မကွာ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညင်္ဂ ဘယ်ခါမလ ခါခပ်သိမ်း sīlaṃ ကိုယ်နှုတ်စိတ်အား သုံးပါးအစု ဂရုဓမ္မကျင့်သီလကို rakkhantu ပုဆိုးခါဝို မြဲစွာဝတ်သလို မချွတ်ပုံသေ စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā ရုပ်နာမ်စည်းဖြန်း ကမ္မဋ္ဌာန်းဘာဝနာ လွန်စွာမွေ့လျော်ပျော်ကြကုန်သည် hontu မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā ပဋ္ဌာန်းတရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညောင်း စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်းမှ ကြွညောင်း၍ လာကြကုန်သော ဒေဝတာ တန်ခိုးအာနုဘော် လွန်ကျော်ထင်ရှား သမ္မာဒေဝ နတ်များတို့သည် gacchantu ဘေးရန်မသန် မိမိတို့ဗိမာန်နန်းရှိသော ကြွမြန်းတော်မူကြကုန်ရာသတည်း။